asilikali anapita ku DRC kumenya nkhondo. Malipiro ake 30 million liters ya mafuta. Koma chodabwisa mafutawo afikira kwa Chakwera. Anyamata kukhesa mwazi ku DRC akuphedwa ndi zigawenga za M23. Koma Chakwera akusolola malipiro awo. That is Tangata system. Mbuyomu president atapita ku DRC ndinakuwuzani. MCP yapanga diru yogulisa shuga. Komanso apanga diru yotumiza asilikali in exchange of oil. Ambiri amaletsa nkumanena kuti we are doing propaganda. Lero mafuta ajabwera 30 million liters. Chakwera afuna kwagulisa pa mtengo okwera. Ndikunena pano MCP yakoza plani yokweza mafuta anytime from now. Cholinga akufuna kupeza phindu lochuluka ndi 30 million liters ya ku DRC. Komatu munthu ameneyu alibe chisoni. Asilikali athu akuvutika, kugona ntchire, kuvulazidwa ngakhale kuphedwa. Omenyera fulu akuona zonsezi koma sakulankhula. Awatseka pakamwa ndi masikono. John Kapito mkulu wa khama wandira miliyoni ndi amene akulimbikitsa kuti mafuta akwere. Inuyo munazoona kuti munthu omenyera ufulu wa anthu ogula nkumalimbikitsa kukweza zinthu pansika. Tinamba kumumva tili ku sukulu anthu ena akubadwa kukula ndikumaliza school college ndikuyamba ntchito ndikulandira pension. Iyeyu adakali mkulu wa khama. Chifukwa chani? Lero ng'ona pati yampasa mamiliyoni ndikumuwuza kuti Akapito talandira 30 million liters kutoka ku DRC tufuna tikulise mtengo okwera. Ndeni yoti kupasa mamiliyoni muyambise mune kuti aboma kwezani mafuta. What is that? Gift Trapenzi wa HRDC udindo wake ndioteteza Malawi. Koma Chakwera anampasa contract ya mabiliyoni. Zonyasa zambiri zikuchitika simungamumva kulankhula. Anamutseka pakamwa. Livingstone ya Synod Reverend Tembo anapasidwa chigalimoto Ford Ranger plate number BY 2735 kala yake yellow. Posachedwa abusa anzake anamudzudzula chifukwa cha jera. Eti kuyamba kulira. Kodi akulira chani ngati akunamizira? Mkulu ameneyu akakhawa chilungamo sakanalira. Akanangobweza galimoto imene andira kung'ona pati. Inuyo mukudziwa mdziko muno tili ndi mafumu komanso abusa ambiri amene achita betray Saulos Chilima. One of those pastors ndi Reverend Tembo. Akulandira ma envelope ku State House ngati njira imodzi yobisa chilungamo pa ngozi ya Chilima. December 1997 ndege imachokera ku Jakarta ulendo wa ku Singapore inagwera mu mtsinje. Anthu onse 104 anafa. Kafukufuku wa ngozi anasokonekera chifukwa chona kuti ena ake anapanga direct information imene ali black box. Ma expert ofufuza maiko osiyanasiyana ngati US, Indonesia anayephera kupeza chifukwa chenicheni chinagwesa ndege. Kumalawi kuno 18 June kunkuyu anatiuza black box ilipo. 13 July ma German expert analemba pa website yawo apasidwa black box ndi ma audio onse anali mu ndege. Ngakhale newspaper ya ku China inalemba German Federal Bureau retrieve audio and other materials from black box. Southern Africa Times inatuzanso chimodzimodzi black box yaperekedwa kwa ma expert aku Germany. But from nowhere president anakoza ulendo wa ku Germany. Sitikudziwa kuti amakapanga chani koma chimene tinaona amakwera njinga yakapalasa. Inu njinga timakwera kwa mayaka, kwa santhe, ku bolero kapena ku bembeke. Koma president ameneyo anaononga bwanji 4.5 billion just to ride a bicycle in Germany.
asananyamuke ndinakuwuzani akukatisha ndrama kuti ma expert atulutse ripoti labodza. Lero ripoti latuluka akutiwuza kuti mu ndege munalibe black box. Omwe wa Germany anatiwuza pa 13 July kuti apasidwa black box. Kodi amanena black box yaufiti yang'ona kapena itiyo? Amalawi sitigonja, tikufuna chilungamo pa nkhani ya ndege. Hamani wina aliyense amene afuna kuopseza kandi Jezebel kama Jekete will not fear you. Akuluakulu, dziwani kuti black box ndi pakati pa mtima wakafukufuku ameneyo. Popanda black box simungadziwe chilungamo. 2009 ndege imachokera ku Brazil kupita ku France inagwera nyanja ya Atlantic Ocean. Anthu onse 228 anafa. Kafukufuku sanapeze chimene chinagwetsa ndege imeneyi chifukwa black box inasowa. Tikukumbukira asilikali ku France anayamba kuisaka pansi pa nyanja ndipo anayipeza after 2 years. Chilungamo chinadziwika thereafter. Leronso tikufuna tawuza MCP olo mubise black box ku State House, Amalawi tidikira ngati imene anachitira anzathu ku France. Chimene chinagwetsa ndege ku Chikangawa chidziwika tikapeza katundu ameneyu 2025. Mukadzangochoka pa mpando September 2025 mudzamangidwa. Mudzaulula ndithu tidzakupanani. Tidzakupanani osati masewera. Kupanidwa mpaka mudzaulula. Mudzafunsidwa mafunso pa zimene mukunama. Kodi iwe chakwera? Kodi masonana kuti ndege inafika ku Zuzu ndi anayibweza. Lero kuti bwanji? Ndinanena. So what? Udzayankha ku High Court ya ku Blantyre. Chifukwa tikamena zinthu pano zikumaoneka nthabwala, but this is serious. Anthu akudandaula midzimu. Zimene makosana amenewa anatiwuza ngochitika ndi zabodza. Lazarus Chakwera ndege inafika ku Zuzu anayibweza ku Lilongwe. Ripoti kunena kuti ndege sinafike ku Zuzu. Pa 18 June akunkuyu black box ilipo. A Germany pa 13 July anali pa website tandira black box. Mu ripoti akusintha kumene kuti mu ndege munalibe black box. Mukamvetsera bwino zikungoonetsera kunena kuti ulendo wa Chakwera amakatisha ma expert ndi cholinga atulutse ripoti labodza. Chifukwa zimene tikumva sizoona. Black box ilipo. Iyayi black box tandira. Kenaka president upita ku Germany pobwerera kukuluka ripoti akuti mu ndege munalibe black box. This cannot be true.